Dúfam, že sa aspoň nejaký pekný highlight podarí z tohto. Tak to ti stačí iba natáčať tohto. Keď sa voláš? Jak sa volá? Mišo. Ako ťa budem volať? Nie? Áno, ako ťa budem volať? Tomáš. Tomáš? Dobre. Takže Tomáš 1, Tomáš 2. Tu máme zraz. Inak som zvedavý, čo spraví Mišo, keď sa máš telefón. Teraz v poslednej dobe strašne láhuje. Rozčilovať, to nevadí. Ja občas tiež viem chytiť rage. Jajte. Ježinko, teraz tu chcem bunny hopovať. Marek, dáme potom nejaké taktiky? Jo. Profesionálne taktiky. Hej, rebríček, či jak sme to volali vtedy na Inferne. Do prdela. Kanonsko, Ounsko, chudá. Knife! On tu čakal pri CT spáne, ja som ho obišiel. Chudá. Koko. Á, už som nechcel na Kanonsko. Would like have fun. OK. Kevlar, OK, Tikoja OK. a výhru. Čis. A go, Čakaj, ja si musím zapnúť ich zvuky. Idem Bčko. Ide Mačko. Jak sekáš. Čiže? Tak nič nevadí. To nejak prežieš. Ač, Ačko, to bude asi Ačko, chalani, to bude Ačko. Venty. Jeden. Hej, tak dobre, ja idem na Bčko ešte. Jak to len? Neviem, počkaj, Kurva, ja pozriem som sa. išiel pomôcť. Nie, nikto. Jeden ven. Venty, Bčko. Nie, ešte nie sú. Poj. Ale malo Poj tam. jeden. Dobre, to ježiš, on išiel o to. Dvaja idú na Bčko, dvaja sú na Bčko. Jeden plantuje. Či nie, neviem. Zomri! Nie, nemajú bombu. Bčko posledné. Na plante bude. Usaj. Ticho. Mám dve. Je na plantu. Je na plantu. Mám tu bombu, takže v pohode. Pekne. Ty ako ja. Jejte. Nie je zle. Aký si bol rank modrý? Ja som sa prvý. Nice. A vy vôbec co to je za rank? Si ho inak odbil. Ale hej, no. Ale však ja si vám srandu. Jejte. Ježiš, ja som išiel Ja idem bateka, only Víš, tech. je už úplne taký nadšený, tak som radšej ani zabudol na chvíľič. No na Bčku nejaká strela. Ale my... Aha, přesně mě nedal. Idem na mida. To bude Bčko, chalani. Asi ven. Vent. Ale pozeraj si ven. Pôjdu asi. To bude Bčko, ja musím ísť do plantu s tým tekom. OK, ďalej. To nemá náboje, to Chvíľku. Mal si mi helpnúť. Microphone activated. Ačko. Z. Bomba, nice triple. Bežím. Hej, chalani. Tak. Na to, že je toto. Bomb drop tuto. Ja Nie, nice. Čo si to bež? Takový zpomalený, vole. Nie, ja sa tak na ňo pozerám a teraz, že what? No, počkej, ty to ne, takový škrabej se na ľavej, počkej, to je môj nebo je? Sa čudoval, že prečo? Vereš, to máš Ja vypo? som ti dropol, chceš ten famas? Nechcú famas. Jo. Nebo jako ještě chce něco jiného, nebo ano? Nie, to si nechám. Nie. Len si to nechá. Já na ten mid nebudu chodit, to je moje slabá stránka. O, mid čistý. Boost čistý. Mid to nie je, asi Bčko možno. To je oranžový. Bčko asi. Idem na Bčko s tým výpom. Nikto. No tak v mainu to tak troška rachotí. Idem, dobre, idem. Ne, Ja sám do seba hádžem granaty, prosím, môj profi granát.
No ale nevím jestli je dobré. Mám 71, ubral jsem si ako sám. tak. Ačko, dveře. Běžím. Mít čistý. Jo, to som hovoril, idem ešte main. Dveře. Ja môžem kaurovať tak main troška. Ačko. Ok, já zkusím ten profi bug smoke. Kliknout musíš? Staví to nám. Ja nechcem ho Jeden smoke, main. fakt sorry. Jeden ale main. nechcem main. Nice. Nice, pekne. Microphone muted. Mám tu. Bože, Já jsem mi právě dobil. Ve dveřích, jeden je ve dveřích. Activated. Za to Giro, kempí tam nalevo. Nalevo tam kempí. Chvilku si dva je živý. Nahoře! Co děláš? Jdi s... Neporazí. Dívej se tam Marxes. On je tam nahoře na té Čekuj, péči žlutý, vypustovaný. Ticho. Nie to. Možná nalevo. Nechoď radšej safe. A ceňuj výpo. Alebo tomuto dodaj, Ne, Tyjo, to čo bol za mis? Dobrý, nech ho. BAM! Teraz keby som mu dal hlavu, by som sa... Chcete Chcete vypol? přes ty dveře, ty kokot. Chce si niekto vypol? Jo, dej mi ho, dík. chceš Hele, místit? hoši, hraju po dlouhé době CSko, za prvý. Za druhý hraju na jiné rozlišení, jinou sensitivitu, dostal jsem novou myš, takže to bude fakt teďka těžký, dobře? No ty si niečo ako zlučenie na mňa a Tomáša. Tomáš má novú... Ty si mal Vacban. Lebo teraz si to píšu, že je ten Vacban. Ja aj vlastne zo Sourceu, pretože kto hrá dlho Source, proste kto nepoužíva speedhacky. No já ne, třeba. Protože jsem Source nehrál. No, proste, ja mám... Ja som tiež hrával 1.6 a tam som tiež... No ja som tuto, na Sourceu, hackoval, pretože na tom, kde som mal nahraných niekoľko proste 1000 hodín, ten mi už zabanovali, bohužiaľ. Tak som toto... Dobrý, tak teď to neřešme a pojďme tryhard. Jeden hore. Možno B niekto, možno. You guys do cover me because I'm Hore. Mrtvý hore. Ináč my tu máme taký challenge Microphone pre každých muted. Čechov, vieš povedať guľvočka. Hulvočka. Máš bombu, jo? Vždycky ti Češi tak pekne povedia. Microphone Je niekde activated. drop gun? Mám či CT. nie? O, drop gun nám ide. Rip. Ide. Pekne. Venty. Marek, ak chceš Highland, pozeraj sa na Tomáša. Dobre, pozrieme sa, stále späť. Ja to jebem. A jeden je náčko. To je kara. Chuj preč. Nice. Náčko. Microphone activated. Dobrý, už Prosím tě. se, hoši, už se do toho dostávám. Hej, To sa vidno, odpojil. vidno. Dobré. To je asi ten Tlačík. Silver 4 či 3. Sme na ňo až moc dobrý, alebo moc slabý, však. Už sa odpojil ten jeden. No. Proč máme bota? Hej, lebo sa odpojil ten jeden. Takže prosím, nechod na ten mid bot, prosím. Hej, jdi radši, no, aha. Smokli mi B. Idem hore pomôcť. Be. Budem ti kaurovať, ale iba tak pasívne Bot to rašuje. Dali mi tu tento. Jsou tam hodně, všetci. Ja, idem ti pomôcť, počkej. Ja mám tu hore molotov. Pekne. Dvaja dám. Chudák ten jeden rozchytal cez neho. Teraz skúsime backbone, okej. Nikto tu nie, tak nič. Rip. Ja už... Dobre. Sorry, to Mám minus to bol 80. smoke. Čím to přesně, jo? Pozor, začne. Sorry, to som ja vtlačil, sorry.
pozor, na Ačko, idem na Ačko. Mám 70. Bez vesty. Ačko. Bože, tu vážně. To je jedno, musíme to uhrát, pojďme. Jež, on tam zůstal. To je jedno, zabijte toho náčku, rychle. Ide cez mid, chalani, jeden ide cez mid, pozor. Asi. Dvere modré. Ryb. To jsem dal jedna věc, aha. Pôjde. Poslední bit, defuse, dobrý, nice, mám bomba, na minutu, na shortu, zavte ho, má vypo. Ich to nechá tak, protože Thank you. Aha, ja som ho tam iba tak preferoval. Chcete AKčko niekto? Ja, lebo ja... Hej, to kdo viděl ten fail na midu? Ja. Nie, Kámo, bož. tak to GG, to jsem nikdy nedal. Tak a kam ideš? Ty Ale chodíš? ale akože trochu... Neviem, ťažko povedať. Hej, od kdy vypodává jedna v jednom? Neviem. Akože ja som tu tiež tento, keď Rez hral, tak mu či tento. Jedna v jednom, keď ho trafíš do maličku. Vieš. Ne, to Mid takhle. bomba. To je když mu lízneš malíček, vole. Jeden na Ačku. Poď, Dostal. O, ty strašný, ja to Aha. nehrám z boku. Nie, to Mi si to nehrál. rášne. Počkej, kde? Ačko, Na mid je Ačko, bomba, stepy ale Ačko. chápeš, že má dať cestu. Ačko. Počkej. To nedá. Jeden bol boost, takže si dávaj pozor, možno tam bude niekto. Možno. Bude B, vole. Potrebujem to AKčko. Ačko, jo. Ty jistí? Jeden na busu. On sa opýtal, že či Ačko, neviem, ťažko povedať. Marek, full spray patrol. Dobre. Môže Spray byť. control, Marek. Že? Ačko. Bože, dneska se mi nedaří. Ticho. Nemůžu. Marek, nice. Nie, Dobrze. neberávek. Ten mid. Je potrebujem to AKčko. Kde? Tam mi double down. Možná tam bude ještě jeden, nevím. Sejvním to. Tomáš, sejvním to vyplo. Na čas, easy. Tomáš, chceš to vypa? Hej, chcem to vyplo. Ja som teraz mutol kvôli vám. Vážne. Ty sa nemusíš mutovať. Ty sa môžeš. Úžasný, zábavný, okuzlující, krásný. Já jsem prostě čarovný. Dajte ešte potom druhý, keď tak, jak to Ide. vieš. Sorry, vaši vypadl mi internet. Chill. To poznám. Pozor, dva mi, len... Ja nemám HP. Kámo, to je p***. No, ty smok! Dva mi. Avo mŕtve. Prosím. Kde? Dva mi. Jasne, že ma nie je vidieť, tak nič. Cez CT. Bože, chalani, sorry, ja som strašne zlý. CT za... Aj ty sa pozeráš na toho trojku, Aha. goldku. Ticho, ještě ticho. Microphone muted. Já moc dobře vím, že... Ačko, Microphone teda na activated. Bčku. Nie na Ačko, stepy. Microphone muted. Jde. Pekne. Microphone muted. Tak toto pôjde do highlightu. Tak tohle jdi do... Tak tohle... Počúvaj, ja to hodím rovno celý ten zápas. To čo bylo? Get. Kámo, na pána, ty vole. Jo, přes díru, kámo. Kámo, přes díru. Ty vole. To znie tak zle, keď si to... Povedz to ešte raz. Prosím? Povedz to ešte raz. Co mám povedat? Přes díru.
Přes díru jsou mu, přes pochod jsou mu. Ale tak. Ty kokot, já mu najebem. Budeš mať vacban, povedal som ti, aby Co? ťa reportovali. Co? Že som mi povedal, aby ťa reportovali. To je jediné, čo som... Be. Ja sa... Marek, Jeden mid. už si taký strašne slabý, Marek. Počkej, čo má za gánu? AWP? Nie. SSGčko. Ježiš, ty si slabý, ty ho nevieš dať na 30 nabojů. Si robíš srandu, ja že už je mŕtvý. Kde tam bomba, chalani? A Kde tam bomba? na mide sú. Všetci? Oka. Profi. Je tam na B, je tam na B. Idem. Na mide bomba. Tam všetci. Daj mi vypo, prosím, ja nie, vlastne nie, radšej nie. A mohol by si dať, ale nevadí. Úžasný, magický, zázračný, čarovný. Pilovi aj trocha čačaný. Ale hlavne... Tom Ideš hore? čarovný. Ideš hore? Já nevím, ale dám mu wallbang za 3, 2, 1. Daj si pozor. Daj si pozor. Daj si pozor. Marek, pozeraj sa na mňa. Pozerám. A nie, to nesprávne. Křupli venty. Poď. To jo? Ne, moc vysoko, to nemáš teraz. Na midu. Dva mid. Mid, to bude A. Skáče, co to je? To čo bolo? Tiež som videl. Divné. Dobre. Dobre, chalani. Why not Ďakujem. A? Master. Na Bčku podobne. Som hovoril, že na Bčku. Nie no. Nemám Tam prachy. máte aspoň niečo drop? Prosím ťa, Vitius, prosím ťa, dropneš mi niečo. Dropnite mi P250. To chcú všetko od vás. Dajte mi P250. Dám ti 5000. A prosím, dropnite mi P250. Papám Hoci kto. potravu. Som čarovný. Mám něco Čo je? dropnúť? Díky. Je sa zabíjať. Tomáš, ty vieš, čo dokážem s P250. Hej, jasné. A vieš, čo dokážem ja s flashom? Flashnúť ma. Je tam? Flashnúť svoj tým. Tomáš je tam. Ježíš Maria, on je vyběl na midu, ježiš. Už tam vypal. Marek, Dobre. Ticho. To nie je u mňa. prosím, smut, niekto. Řekněme proč ne? Protože rychle to fakt. Jenom jedno. Úžasný, magický, zázračný, Môžem sa čarovný. ťa opýtať niečo, Tomáš? To bol No, kto? môžeš sa ma opýtať. To bol kto tam? Si robíš srandu. Ještě mu nemutoval hlas, takže zní trošku jak sestra. Jak sestra. 7-2, to už mám být MGčkom. No určite, že odkáž mu, že je dobrý. Že si s ním zahráme Ne, ale niekedy. počkej, on je fakt dobrý. Můj bratr je ale dobrý v CSku. Hej? Tak si niekedy s ním No, zahráme. on je DMG nebo možná i... Možná i vyšší, já teďka nevím. Úžasný, magický, zábavný, krásný. A to nie je určite. Ak toto si poviete každé ráno, tak si myslím. Jeden na miru, dva na miru. Úžasný, magický, zázračný, krásný. Můj pejsek je prosím, taky prosím. krásný a fašný. On má bílý pruh na zadek. A Marek, oh my god, dal mu headshot Chlapkaku. with AK, Ježiš, motherfucker. nie! Uj, bože. Marek, Vieš, Vo vente. že on ťa dal z Abo toho vo mitu. vente. Nie, on ťa nedal, Úžasný, on ťa magický, nedal z toho zázračný a ventu. čarovný. Veď ja viem, jeden bol vo vente a jeden na Musíme, sebe. Ale on ťa hoši, dal z hoši, toho hoši. mitu, no. Hoši, musíme navázat úplně pro taktiky, dobře? Marek, daj mi AWP, fakt mám chuť strašne naň. Vieš na čo ja mám chuť? A jak? Do P250. A zračný. Prečo som zobral tu máš scoutku? To nechcem. Protože jsi zapredaný půjde. Nech toho Michala. Nech to. Nech toho Adel. A já, spardel. No. Teraz jsem to o tom nevím. One mid, yes. Sednáct. Jeden má si hita, ale neviem, či nie som náhodou mŕtvy. Nie, dobré. Guys, 2 mid, 2 or 3 mid. I don't sure now. I don't sure.
I'm not sure now. Ticho, ticho. Ale ty jsi dot. Chybí nějaký stepy dvere. Takový nepříjemný pocit, že to bude bát. Víš, chalani. Je to minus 60. Méně. Ačko, jo. Ačko. Dvere a jeden main. To je Ačko. Pěkně. Jeden main, Pozor, ostatní dvere. hore. Ticho, Michale, Ten ufa. Hyptonik má věc šťastně než... Kde, Ačko? Podle mě už Nikde. rotovali. Je hore, dávej si pozor, tam. Ježišimaria, já jsem se lekl. Já ho těž nemám. Já ho nemám rád. Já nevím kde. Počkej, já mu napíšu komentář. Úžasný magický, nech toho, uzázračný. To jsou MGčka. Ticho. Jo, Víte, počkej. Náš kolega se nebudu žebrat o večer na kompu. Marek, tak dobré, že nemám brata. Magický zázrak. Já těž nemám brata, já mám sestru. Zdravím nemocnicu a jsem Máš čarovný. lepší či horší, Marek? No je starší, takže málo kdy bývá doma, Marku, to takže je kolik? lepší. Vy 9? Nie, 13. Prostě úžasný magický. Nie, bože, zase jsme to pohledný. mít, to jsou silvery, toto. Nie, iba vedia, kde máme slabý. Halova. Vieš, čo máš za ganu? Prečo si nekúpil niečo lepšie? Lebo Protože nemám já money, jsem money. profesionál. Pozor, jen dostal granát, pod novým. Tak se vrať. ja ho myslím, chápeš? Ježiš. Nie je zle. Dívej se mi do těch, no, tak Neviem. tady, kam střelím. Pozor, jeden vent. Jo, viděl jsem ho. Menší tam. Si robíš srandu zozadu. Na midě, venty. Bože, ja... Momenta. Ty Nice. venty. Dobrou noc. Krásno. Ježišmarja, ještě jeden, to byl ven, tak 20 minut. Jo, čo ti dáva? Jo, Nejdem, nemám HP, chalani. Kde je posledný, neviete? Dám si hlasnější. Mám zále. Nie opustiť. Dobre, asi nie. Dám si to tak na 50 a veď. Čo ti dáva? Pane bože. Rip. Jasný. Koľko má ten beat? Mid, chalani, asi mid. Asi. Počúvaj, dá sa s 800 hodinami byť na Gold 4. Alebo čo je On za má rang? 800 hodín. No, 768. On je Gold 3, nemyslíš? Gold 3. Gold 3, Gold 10. Co takhle dát si vypo? Why not? Bude Nejak sranda. veľa vyp. Čo Ticho preš si to dve. máš? Počkej, já hrajem. Neber vypo, prosím, fakt, teraz neber. Jo, idem na Bčko, skúsiť. Ja idem mít ešte. Vyndat. Nice, Marek. Ha, Škoda, O, že Marek je ještě. taký- Vyfajti to tam. som tu jediný na Bčku. Chcem Vím, ti pomôcť na tom bečku, či nie? nie. Nikto z Asi Bčka. Ačko. Info. Idem help, neboj si, neboj. Idem mít main ti coverujem, dobré, ale iba tak. Zběžně! Zbeč! Noj. Clean side. Je to Ačko. Pošujem. Nie, bože, on Ještě raz. bože, ide oči, a čo je za... Už to som No aj. Ještě jedno pikuje na auto. Bacha. Marxes. Kým rozluštím moje jméno, už bude mrtvý. Main, pozor. No i po. Jazd napravo. Fire in the hole! Či nie, sorry, zelený. Deploying flashbang.
To bol dosť Ktoré? dobrý miss. Nice, to som nevidel. A to som tiež nevidel. Prosím, len nie vy, Marek. Ďakujem, ďakujem. Splnil si mi sen. A už som ti... Michal, ja ti to řeknu nápad. Tak tam má, o čože ma tam nečakal. I když o tom MGčka, nejsem rozhranej na tuhle kvalitu, nejsem rozhranej na ní, hraju jak píča. Hraju jak MGE teďka, chápeš to? MG je v pohodě, ne? Win za každou cenu, když bylo 15-5, tak prostě já musím mít win, není ti to jasný. Kurva! Takže jdeš na magie, tak já bych tu hrál v tom případě úplně stejně. Let's go. Dobra. Dobra. David. A koho myslíš? Brata, alebo... My sme na tým spiku a on sa s ním háda, takže Jsem pokazil PC, já nevím, co si tam pouštěl a radši To jako? a prostě jsem mu to pokazil a teďka budem prostě žebrat, že aby hrál na pim, že jo. Marek, alebo... nie je to... O, pozor, mi jeden, prosím, chalani. Alebo ja ho dám. Na šortu. Revolvery! Kto vymyslel tu Vidíš, zbraň? nesoustředím se, drž, piču. Máte máš? niekto akačko, chalani? To máš... Pamätáš si, co Videli ste bola? to? Co bola revolver? Nie, včera sme... Tak to natočím. Oh, nice! Jeden bedňa. Kouzelný magický zázračný stav. Viděli jste to? Viděli jste to? Kámo, ty jsi nějaký zpomalený! Viděli jste to? On tam prechádzal cez ten Máme slov. Ty jsi ocas! Ale chápeš, Marek? Ja som sa začal smiať. Proste na to a ja som... Kámo, ja som slabší snajper. Videl Tak si je- to? Videl si to, ako vyšiel z toho smoku? Ja vlastne niektorý... Tomi, ja som Ježiš. slabší snajper. Prosím, on ťa vidí, nerob, vôbec nevychádzaj. Tak toto pôjde na highlight. Hrajeme Ale normálně, ja som slabší nevycházejte. snajper. Tak Já nevím, neviem. že jsi slabší sniper, ale vůbec to nevychází. Kouzelný magický zázračný stav. Mne to snad dneska ide bez toho. Čo, povedal Marek? Marek, dropni niečo normálne. Kouzelný magický 90 stav môže je byť? založený. Už mám. Fajčinčavý, Ide sa rán. Tom čarovný. Papám potravu. Tom Posledné čarovný. koho, nie? Hej, máš dobrý postroj. Decoy. No mne to málo kedy dochádza, že posledné koho. Ja by som hral ešte viac. Ty závislák, až takovej. Na mid. Dal hit na bečku. Flashbang. Trefnú do teba. Takže máme 3 dvere. Mám do bacha. Fialový zůstane. Nie, prosím, kavruj ma, prosím, prosím, prosím. Já musím se koukat na mid, sorry. To máš. Dostal hit v momente. Wing smoke. V momente. Dostal hit v momente. Počkej. Co si tam bylo, co si tam bylo? Aha, tak už nie. Grenade out. Deploying flashbang. Na bečku. Chodník, prosím, chodník. Ďakujem veľmi pekne. 80 minus 1. Dá. Pekne. Ešte jeden moment. Ešte mám postroj viac, čo ti dáva hlas. Ja to nemám, skôr buhána. Čo to za vlas? Porci, viděli jste to? Nie, ale Nie. videl som ťa ako Spider-Man si tam vošiel a... Spider. Pohoda. Bum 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 bum. V pohode? Kámo, já jsem to tak nehorázně zabil, jak moje mama, když donesu čipsy. Počuj, budeš ešte niekedy s nami hrávať? Poďte, dáme ďalšiu. To je sranda. Ja dám tiež ešte, dal by si ešte jednu, ja by som... Já nevím, jak já... Veď bratr nepotrebuje hrať country. Zbytočne bude závislý na tom. Ticho. Puš, jdeme. Choď. Jdeme. Down, Jedem, je down. jděte. Hit auto. Pozor, ešte Dostal som hlavu. main. Main. Idem na vecku zatiaľ. Čo robíte už? Na headu, na Čo ti dáva? Asi kar, auto si. Je to. Nice. Good job.
15-4, můžu dát jedno kolo. Kdyby to bylo 16-4, tak nedáš, protože já potřebuju win. Jasný vin. Ty Michale, já tě zajebím, já jsem teďka hrál 3, teda tohle je 3. hra. Ty minulý 2 jsem prohrál, protože jsem chytil debilní tým. Ale Michale, já vím, že jsi dobrý, ale prostě vydrž do těch posraných Vánoc, nebo já nevím už. Bravo. Miško, jeden za tým, dej to. Neviem, čo je to. Neviem. Dobre, jedna. To je takový vidíš? Nesoucíš se, ticho, buď. Už ste to potočili? Odkiaľ, prosím ťa. Ten oranžový se tam dívá, teďka neznám ten. Tu? Hej, Počkej, poškrabím sa, môžem ísť na to. ne, poslouchám. Side. Ta pičovina kejska. Dále. Já si to neskazím, dám jedničku. To čo? On mi dal 3 hlavy s USPčkom a jemu to USPčko išlo jako chápeš? Jemu to USPčko ide ako AKčko, ono mu to tak rýchlo strieľa a to sa nedá. Úžasný magický zázrak. Marek, to nemáme čas, prosím. Ticho. Marek. David! To bol fucking rush. Marek, prosím ťa, daj mi iglu, jak máš. Ekočík, full. Díky. A čo chceš s ním akože ustreliť? To máš ale pozor, aby si to neublížil, okej? To máš? Ano? Mohol by si sa potom mutovať, že keď budeš rozprávať s bratom, lebo... Jo, Michale, drž hubu. Aj tak sa to dá. Idem na Bčko pozrieť, Jo. ale idem s iglom, takže... Nie! Ježiš! Musím ti pustiť piesničku, sorry, nebudem vás počítať. Kde sú? Aha, ta krabica sprava. BTUS. Sprava ta krabica. Pičovina. Dal som jednému do smoku. Druhý mi do centra. Jeden nám ide. Ty máš tam dosť niekoho. I'm planted. Už sa môžeme rozprávať? Dobre. Klače na Keď nemajú význam. A Marek, daj mi... Nedám ti vypo, zabudni. Marek, Hej, Joši, co to bylo za klač? 1v4 nebo 1v3? Marek, dám ti AK. Netuším. Na tu máš. Kašlem na teba. Prosím. Kašlem na teba. Marek, Kašlem na teba. Marek. Ja si chcem čiže strať s vypom. Ty nepočujem. Ani... Microphone activated. Marek. Nedám ti, Halo, zabudni. Daj mi, Marek. Nedám ti. Aký si? Aké farby? Hej, vy ste volili. Nie, je tu iba jeden vôľ, že. Tomáš. A nie, to si to robíme stále. Aha, No ale chápeš, že mě teďka jde o win, takže vůbec nedějte žádný kraviny. aha. Win, chápeš? Počúvaj, Že rank. že zabíjame sa stále. Jediný, kto ma tu zabíja, je Tomáš, ak? Ja som ťa ešte ani raz nezadrbal. Pozerám. Díky, Tomi. Dobre? A fakt sorry, ale fakt ja si nechcem. Čo je to?
Vy jste fakt hoši. Dva main. Kováč. Jo. Tomáš, vidíš, kdyby si mi nechal to vyplně, zabil by tam, Jasne. že jsme to vyhrali. Dobre, sorry. Ne, nie, Tomáš musel byť pičmene. A ja teraz nemám peniaze, však Tomáš. Kvôli Tomášovi prehráme ďalšie kolo. Dobre, tak ma kiksnite. Zase to by som mal moc ľahké, vieš. This is what we have been working for. Co jsem tam hrál, to tam... Throw a smoke. I throw the flashbang. Tome, příště, tohle se teďka prohráli. Hovoríte, tak ja vás nepočujem, sorry, ja mám som. Proč A máš fakt to? sorry za to. A fakt sorry za to kolo, fakt. Sorry. Dobre. Dobre, to sú silver miesta, toto. To sú silver miesta. Ja. Flashbang. Ty vole, sa otača rýchlejšie než Tomáš kvôli stoličky. Silver miesta podľa mňa. Tome, slyšíš mě, Tome? No, Prosím tě, vypni si písničky, potřebuješ slyšet kroky. oka. Hochu. Ja už som si, neboj sa. Ja už som Hochu, my jsme teďka prohráli, ne možná hru, to já nevím, jo, ale kdyby si ho nezabíjel, tak jsme vyhráli celý kolo. A to by strašně rozhodovalo o psychice, o všech, o všem. Že ani už mluvit nemůžu. Pojďme se sakra snažit trošku. Vůbec se nesnažíme, hrajeme hovno. Dobře? Pojďme prostě rozdrtit normálně, uvidíme, jak si dáme hlas. Prostě rozdrtit totálně na srdce, totálně. Ale na totální. Môžem zapnúť hejky? Ne. Neboj sa, Najskôr že nemám. si ich stiahneš. Jeden tam je, jeden je za trikou dal. MBK, Pekne. nice. Nice hole. Pozor, dobre, nie down. I'm planting the bomb. Tak, ja som dobrý. Vidíte to? Ja som Vidíte, jak prostě já na vás působím psychicky? Co teďka uděláte, když na vás začnu řvat? Nabušíte je totálně, rozděláte je úplně na Ale kousky, chápeš? chápeš, ja som si z tejto hry fakt robil srandu, akože ja viem hrať. To čo si spravil? Čože? Ty vieš hrať, Tomáš. Ja viem. Odkedy? Ja som ťa ešte teda hrať nevidel, ak sa mám priznať. Ja to už s tebou. Jednoduše jde o to, že prostě ta psychika strašně působí na ty hráče, Môžem chápete? si ťa ešte raz nahrať, aby som dodal jaký motivačný video? Já ti vlastně fakt lesku. Ale nie, fakt. Jako ja to chápem, ale ja sa strašne robím z tej hry srandu. No vidím. To je... Jeden nám ide možno. Pozor, sorry, ja som... Bude trikna. Poďme. Pozor, jeden za autom, je down. Jeden nám ide mŕtvy. Plantuje, ale plantuje. Jeden nám ide, minus 88 knifeom dostal. Ide do mainu, AWP main. Oka, idem na ňo. Počkaj, tam... Dozadu, všetci stále. Nesmíte pušovat. Kryjte auto. OK. Nabiru. Auto! OK. Robíte help, či nie? Už ne. Posledně nabiru. Skúsim ho dať zadu. Choďte na ňo. Som späť, vyhrali ste ďalšie kolo, to som rád. Berem vypo. Hej, kvôli komu? Ale nie. Vidíte to? Ja som sa bol Vidíte napiť, to, takže že? by to malo ísť lepšie. Vidíte Áno, nějakou změnu, vidíte? vidíme. Vidíš, jo? vidíme. To je super. Že Tomáš dostal minus Chcete 1 pomaly? bod za to, že ma zabil. Chalani, dáte ešte jednu. Ja áno. We
Let's work together. Fog. Já jsem Hej, prostě, Vitius, dáš ještě jednu potom? Jo, klidně. já jsem prostě motivační hráč a nemám rád prohru, nesnažím prohru. Jo, dívej, boom jednička prostě. Boom ještě jedna. Nice. Prostě to je... Flashni mi tento. Jeden down. Bčko je free, je to prostě... Bčko je Běžím bečko. Jo, zase dívejte. Dával to tam granat, sorry Fanny. Sorry. Pojde. Celý je to... Pojď. Bodka za bodkou, prostě tečka za tečkou, i když je to úplně stejný, ale je to prostě jenom o tom. Jasně. Asi main poslední, idem ho dať. Nie. Microphone Tak nič, tak je v tejto. Idem ho knifnúť. What? Kde je? Za v maine. Dobre, tak nič. 78 dolu. Nice. GG. Žádný rank up. Wow. Já mám teďka DMG, dostal jsem Ježiš, ty DMG. si čo dostal? Čo si dostal? DMG, jsem DMG teďka. Ty si šerif? Hej. Gratuluju. Malý rank, ty kokot. Ty kokot, jako já jsem sapný, že, takže nic zašit.